umeinua mikono, kidogo umeinua mikono, mwambie Mungu jambo. Mwambie sina mwingine wa kuniokoa, sina mwingine wa kunipigania. Ongea tu kile ambacho Mungu anataka akutetee katika maisha yako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo, maana sina mwingine kwa wakati huu wa sasa. Sema na Mungu wako majira haya, sema na Mungu wako majira haya. Mwambie sina mtetezi mwingine ila wewe, sina wa kunipigania ila wewe, sina wa kuniokoa ila wewe, sina wa kunishika mkono ila wewe, isha ila wewe, sina wa kunifisha ila wewe, sina wa kuniponya ila wewe, sina wa kuniinua ila wewe, sina wa kunifungua ila wewe. Wana watoto wako wanaomba, tazama vile wanainua mikono kule nyuma, wanasema sina Mungu, wanasema sina Mungu, wanasema sina Mungu, sina Mungu. Nakuona mwanangu, nakuomba, nakuona kule nakunyenyekea. Wacha Mungu afungue njia, wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu akutetee. Ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea. Jisalimishe kwa Bwana, jisalimishe kwa Bwana, jisalimishe kwa Bwana, jisalimishe kwa Bwana. Yesu akufungue, Yesu akutakase, Yesu akupiganie, Yesu akupiganie, Yesu akutakase, atakase maisha yako, afungue njia zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuliwa sasa, inuliwa sasa, baba inuliwa sasa, mama inuliwa sasa, kijana inuliwa sasa. Ni masaa ya kuinuliwa, ni masaa ya kuinuliwa, ni masaa ya kuinuliwa. Mwambie Baba nikumbuke, mwambie Baba nikumbuke, in the name of Jesus. Mwambie Bwana nikumbuke, Baba nikumbuke, mwambie Yesu nikumbuke. Nimechoka kunyanyasa, nimechoka kukosa, nimechoka kudharauliwa, nimechoka kufungwa, nimechoka kuteseka. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie wakati mzuri wa kuongea na Mungu wako, mwambie wakati mzuri wa kuongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, asaidie maisha yako, ongea na Mungu wako, akuinue kiwango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie sasa, kwa maana nimeongea, mwambie sasa, kwa maana nimeongea, ninakuombea, ninakusema, Yesu anapenda, anawaangalia, ni salama. Ni Baba Bozaya kitu yako bado Mungu ananikumbusha. Yesu ananikumbusha kitu. Yesu ananikumbusha kitu kimoja. Ananiambia ya kwamba ninaona faida ya kuinua mikono. Sijui kwa nini leo Mungu ananionyesha hii. Ninaona faida ya kuinua mikono. Ninasema Elia, ninasema Musa aliinua mikono. Walikuwa wanapigwa na maadui, walikuwa wanamalizwa na maadui. Leo mkono wako unasaidia mambo nyumbani, unasaidia vitu nyumbani, unasaidia vitu watoto wako, unasaidia vitu na maisha yako. Hiyo mikono hiyo imeinuliwa kama ya Musa. Musa alipoinua mikono, adui walipigwa, adui walipigana, Madiani walipigwa, Wakristo walipigwa. Lakini nakwambia leo, tunapoinua mikono, weka vianza, weka vianza, weka vianza, weka vianza. Yote wanaopigana na maisha yako, mikono yako, unamoto, mikono yako, unamoto. Amada, wakapiga, amada, wakapiga, usamoto, wakapiga, amada, wakapiga, usamoto, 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 wakapiga, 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 wakapiga,
kila baba, kila uchawi, baba piga, kila mara, yaliyotuma, yaliyotuma, maisha yake, uwezo na roho, za vizuizi, wamiliane, waliokuwa, wanazuiwa, katika njia, lakini sasa, Musa, akaambiwa, na Mungu, inaonekana, inaonekana, wakaamua, wakapigwa, wachawi, wakapigwa, wamiliane, wakapigwa, wafilisti, wakapigwa, maadui, wakapigwa, ile mikono, ile mabwa, vigazi, kila mabwa, waliosimama, kinyume chake, inatuma, mapambano, inatuma, mapambano, mapasuka, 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 wanaopigana na mwili wako, wanaopigana na watoto wako, wanaopigana na kazi yako, wanaopigana na maisha yako, wanaopigana na huduma yako, mapasuka, mapasuka, wawavuna, malaika meka, malaika meka, malaika meka, malaika meka, malaika meka, wakitash, wakitash, wasimeanza, watumeanza, wasimeanza, wasimeanza, huyo imeanza, huyo imeanza, huyo imeanza, unapigaliwa, huyo imeanza, unapigaliwa, kabisa hapo, unapigaliwa, huyo sasa, huyo sasa, huyo sasa, yasa, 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 yapigwa, hakuna, yapigwa, kutunaweza, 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 yapigwa, enraya, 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 kabanas, itabuwa, itabuwa, enraya, itabuwa, nause, enraya, wamamao, kutas, wamamao, kutas, enraya, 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 malaika, wanasuka, malaika, wanasuka, wakitas, wao, Yes, wakiza, wakatari, sinapigwa, wakiza, sinapigwa, wakiza, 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 sinapigwa, wanatoka, wanatoka, napigwa, wanatoka, wanapigwa, wanatoka, wanachoma, wanachoma, chamadoka, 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 waya sasa, wanadoka, watonaye, wabotwa, waya, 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 choma, waya, Marwa lazima lahu lasu. Ni vile wana wa Israeli waliopiganiwa, ndivyo naenda kupiganiwa. Achia roho yako kabisa, funguka kabisa kwa Bwana. Achia roho yako kabisa, usizuiwe na tu. Leo maliza vita, kama kweli maliza leo. Leo maliza vifungo, leo maliza maagano, leo maliza vifungo, leo maliza maagano, leo maliza maagano, leo maliza yote. Usimadakao maliza, ufanye na wachawi, usikosee, hawana leo. Mzima yopeleka, waliopeleka mwanadamu, walizima yao, leo maliza, wanaopagawash, majina yako, leo maliza, Nikalimanza, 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 achilia kabisa, achilia mara yako, achilia mara yako, Yesu wako, wafanya mashaka, Yesu wako, wafanya mashaka, wafanya mashaka, wafanya mashaka, shaka, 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 shaka,
Hakuna mali inatoroka, hakuna mali inatoroka. Leo tunaikamata hiyo inayokufunga, hiyo inayokuandama, hiyo haina nafasi. Imefunga vitu zako, imefunga pesa zako, imefunga watoto wako, imefunga kazi yako. Leo inasema kila wana wa Israeli walipopigania nayo pakiuka jangwa, nayo pachangwa wamidiane waliarua na Mungu. Leo inasema kila roho ya adui na inarua, kila roho ya kichunga na inarua, kila roho ya uchawi maana ufukara wabeni kufunga unajua maana unataliwa manosi mikosi makosi vijijini manyumbani wanyumba watoto wakijana wanyosara wamama uletenu uliolewa uliozaliwa Kuna ilisi naiona imevalishwa maroho, inatembelea watu usiku, inatembelea. Hii ndio maroho sasa, hii ndio maroho. Kuna ilisi inatuma, kuna mailisi yanatuma, yanabadilisha watu usiku, yanabadilisha kuku, yanabadilisha paka, yanabadilisha watu. Hiyo mailisi yao yaliyotuma kazi yako, yanatuma kwa kazi, yanatuma kwa ndoa, yanatuma kwa watoto, yanatuma kwa watu. Inasababisha magonjwa, inasababisha vifo, inasababisha kuumwa, inasababisha vifungo. Ile maroho yao ya mailisi yanabadilisha watu, wanauana, wanakukujia, wanakuongelesha, wanakulisha vitu usiku. Maroho ya mailisi yanabashara. Leo ninasema unamaliza hiyo, unamama kasirika, kasirika, ujana kasirika, maisha yako ni mwendo, maisha yako ni mwendo. Kata hiyo roho, moto usika, Baba tunamoto, Yesu tunamoto, Yesu tunamoto, Yesu tunamoto, Soma
Bila roho unaishi maisha ambayo hukutarajia kuishi. Umejipata kwenye vifungo. Leo vitakupata mwanangu. Na watu wakipata pesa juzi nena kazini kwao hawaendi vizuri. Maisha yako hayaendi vizuri. Familia yako haiendi vizuri. Vitu vimebadilika sasa. Vimekuwa vitu vingine. Familia imebadilika sasa. Magonjwa yasiyoisha sasa. Kansa inatambaa walio nyumba. Uvimbe unatambaa kwa nyumba. Maroho ya kumwena kichwa inatambaa. Magonjwa yanatambaa. Ufukara unatambaa. Leo Yesu anatawala mwenyewe. Nasema Yesu anatawala mwenyewe. Tena kuna moto mkubwa. Tena kuna moto mkubwa. Maroho ya asima ya chomekos. Uo sawi. Uo mapepo. Uo masikini. Usijifunga. Uo roho ya kukataliwa mwenyewe. Uo roho ya magonjwa mwenyewe. Uo roho ya kafamas. Unarushia roho ya mautus. Kila kitu chako kinakufa. Unarushia roho ya mautus. Kuna watu wamefungwa hapa. Naonyesha watu wamefungwa. Wengine wanatumiwa. Nyota zao zinatumika. Leo ninasema kama kuna mtu anakutumia kwa mizimu yako, anakutumia kwa mapango yako, nasema leo kila mahali waweka moto, anatumia watoto wako, anatumia ndugu zako, anatumia maisha yako, tunachoma. Kilichowekwa kwako na kinatesa maisha yako. Chochote kilichowekwa kwako kinasumbua maisha yako. Chochote kilichowekwa kwako kinasumbua mpaka kwa jamii yako. Unaandamwa na mambo ya mikosi ili uonekane mtu mbaya, ili uonekane ni mtu una maana. Kila roho yoyote leo kuwinda, kila roho iliyokamata vitu zako, madhabahu zote zilizoinuka pale nyumbani, familia na familia haipendani, maroho yameinuka vibaya sana. Maroho ya kukataliwa ndio yanatembea, maroho ya masikini ndio inatembea, maroho ya vifungo ndio inatembea, maroho ya magonjwa ndio inatembea. Watu hawapigi hatua kabisa. Watu ni shida baada ya shida tu. Watu ni njaa baada ya njaa tu. Kazini watu wakiajiriwa, wengine wanafuta, wengine wanaacha. Baba yangu ninakuomba kwa ajili ya watu. Kila mmoja wao Baba yangu anahitaji kukombolewa. Wao wanahitaji kukombolewa. Malaika wa vita. Hizi ni vita hizo nazo. Kuna vita Bwana yake. Kuna vita kwa maisha yake. Kuna vita Bwana yake. Kuna vita kwa maisha yake. Hiyo roho ya vita. Hiyo roho ya vita. Hiyo roho ya vita. Hiyo roho ya vita. Kwa jina la Yesu. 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 Roho ya vita. Roho ya vita. Roho ya vita. Kwa maisha yake. Roho ya vita. Inakana. Inakana. Usamara. Takuta. Kwa mwili wake. Usamara. Takuta. Kwa maisha yake. Roho ya vita. Roho ya vita. Roho ya vita. Roho ya vita. Inachelewa. Maisha yake. Roho ya vita. Inachelewa. Maisha yake. Roho ya vita. Inachelewa. Maisha yake. Inachelewa.
wanawake watakufa na matandao na ikamata hiyo baba, hiyo ya mauti ndani yake, hiyo ya mauti ndani yake, hiyo ya magala ndani yake, na ikamata maisha yako yafunguliwe, njia zako zifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, yafunguliwe. Kila mara ya vita, kuna vita unakulipa, kuna vita vimeinuka, kuna vita vimeinuka, inakwenda, kila roho ya vifungo vibaya, kila roho ya magano mabaya, kila roho ya vifungo vibaya inaikemea kwa mwili wake, inamweka katika minus waliochukua roba wakasema ibaza baba mupigania sasa, baba mutakaa sasa, hakuna usawi tena, hakuna magano tena, kila roho, kila wachafus, kila wachafus, kila magano aus, machawis, aus, matias, aus, magano aus, shetana bozai. Ila waliona vita na wewe, ila waliona vita na wewe, waliona vita na nyumba yako, waliona vita na pale nyumbani kwenu, walikuinukia vita kitambo, waliona vita kwa zamani, wana vita pale nyumbani, Mungu katika kutabia, na Mungu anataka kutoka, na Mungu anataka kwa malaya, Mungu anataka usimama na huyo ni makada, unaenda kidogo, ukikadaba, harosa utawe, ukikadaba, haroma baya, inakana, kabisha yako, inakana, Mungu atawale maisha, Mungu atawale maisha yako. Baba mtawale, Baba mtawale, ondoa kila roho ya vitu, ondoa kila roho ya kunenewa mabaya, ondoa kila roho ya laana, ondoa kila roho ya mikosi, ondoa kila roho ya kusilani katika nyumba yako, katika maisha yako, katika kila roho, katika kila roho, katika roho yote yanayoinuka kulikosesha mali katika mwili wake, katika mwili wake, inaomba yakatoka aus ukombozi. Njia zako zifunguke, natangaza njia zako zifunguke. Kila waliokamilia na vitu zako, kila waliokamilia na vina manadamu za mwili, kila waliokamilia na riziki zako, kila waliokamilia na nafasi zako, kila waliokamilia na safari zako, Baba ninakemea hiyo roho iliyokamilia vitu zako, iliyokamilia maisha yako, inaenda kinyume Baba, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho iliyokamilia maisha yako, watakatifuliwe, watakabarikiwa, wewe Baba inaiombea, ikatoka, inaachilia, ikatoka, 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 Baba wakumbuke, vita ni vingi, wakumbuke Baba, bila wewe hawataweza. Wanahitaji kukuona mkono wako, wanahitaji kuona muujiza wako, ili maadui wakose la kuongea, ili wakose la kuongea. Namwombea baba yangu, wewe ndio unayejua vita vya huyo machaka ya kusimama kuanzia sasa. Baba yangu Masa anachoomba ni muujiza ukapeleka, ili nyamazisha au maadui, muujiza ukapeleka, ili maisha yako yabadilika, ili njia zako zikafunguka. Namwombea Mungu Baba anayeweza, ila kile Baba anatuona moyoni mwake, anatamani ile jambo likatendeka. Nami ninaomba unaweza, Yesu unaweza, ukatimiza maombi yako, ukatimiza matamani yako, ukatimiza tamani yako. Wewe ni Mungu unayejali, Baba yangu, ninakuomba upiganie,
nyanya wa manyoka, nyanya wa manyoka, nyanya wa magonjwa, nyanya wa magonjwa, nyanya wa magonjwa, na kudoa, na kudoa, na kudoa, umri wake, na kudoa, toka, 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 toka. Kila aliyefunga kumbe leo unatatiza hii familia, unatatiza ndugu zake, unapotumania maroho kila mahali, anaita na usemi kamata Yesu, kamata babasi, kamata babasi, kwa hiyo maroho, kwa hiyo maroho, kwa hiyo familia, kwa ndugu zake, kwa hiyo maroho, kwa hiyo maroho, kwa hiyo wake, kwa hiyo maroho, Baba, vita ni vyako. Nasema vita ni vyako. Baba, vita ni vyako. Yaliyohusika kwa kuchukua michanga kwa milango yetu yakawekwa katika mahizi, na sasa ile michanga inatumika kwa kutumiwa maroho kwa hiyo Mungu isababishe mikosi, sababishe ufukara, sababishe magonjwa. Majibu ya moto wa Yesu unahitaji. Inapotuma moto ufike kwenye vijijini, inapotuma moto ufike kila mahali Baba, mahali ambapo kuliwekwa maroho, mahali ambapo kuliwekwa mairizi, mahali ambapo kuliwekwa pembes, mahali ambapo kuliwekwa chupas, mahali ambapo kuliwekwa mifuko, katika jina la Yesu. Baba, tuma moto wako. Yesu, tuma moto. Baba, tuma moto. Yesu, tuma moto. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Unaishi kwa baraka. Unaishi kwa baraka. Unaishi kwa baraka. Maroho ya vita yasiyoisha, maroho ya kuchukiwa na kila aina ya migogoro, kukosa amani kila wakati, ndoto mbaya saa zingine
roho kwenda mbio na roho wasiwasi. Baba, ninakamata hiyo spiriti, nakamata hiyo roho aliyochukua, nakamata hiyo roho aliyochukua, nakamata kila mahali alipotajwa, nakamata kila msiba aliyopelekwa, nakamata kila majina Baba yanayombinda kinyume na maisha yako. Baba, inachoma ya maroho, Baba naachilia moto, Baba ninaachilia moto, Baba naachilia moto, kila maroho naachilia moto, kila majina yote Baba ninatoa, ninatoa, anapita kwa maisha yake. Mungu akupigania, Mungu aregeshe nguvu zake, Mungu akuonekanie, mambo yako yakawe huru sasa, mambo yako yakawe huru sasa. Usipigwe vita tena, bali Mungu akakuongoza. Wasikuvamia, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena. Baba kujaza nguvu, Baba kutia nguvu, Baba funga maombi yako, funga imani yako, kufanikisha, kufanikisha, kufanikisha imani yako, kama yote, fanya kazi, fanya ibada, fanya huduma. Jesus. Kuna jina Kenya na Watanzania ambao umesema hautapiga hatua, hautafanikiwa. Kuna watu wanena mabaya juu yake. Alikuwa ameramba uchawi, akatamka maneno mabaya. Vifungo vinaonekana kwako, maroho ya vita yanaonekana kwako. Naikamata Iros, iachilie mwili wake, iachilie siku yake, iachilie safari yake, iachilie mbele zake. Iros inabadilisha vitu vyake, inabadilisha maisha yake, inabadilisha safari zake. Iros anafuna, anafuna, Iros,
Kila chanjo kwa mwili wako na bado inafanya kazi. Naifuta damu za kuku, maroho ya uchawi, maroho ya fungus, maroho ya maganos, na kameras, usimuwinde, usimubane, inaikana, ikatoka, abatoa, usimaro, zinazuida, familia, zinazuida, maisha yako, baba, kila uchawi wote uliofanyika pale nyumbani, kila uchawi wote uliofanyika wa maagano pale nyumbani, uchawi wote uliozunguka usipatwe na hiyo roho kwa jina la Yesu, na kuambia ulinzi na kufunika na damu ya Yesu. Wanakuchukua, wanataka kukuharibia maisha, wanataka kutumia nyota yako. Hautaenda baharini, hautaenda. Nakataa maroho ya baharini, maroho ya vita kwenye baharini. Nakuombea mwanangu, nakutenganisha na giza, nakutenganisha na maroho mabaya, nakutenganisha na kila uchawi, nakutenganisha na kila shetani, nakutenganisha na kila mawindo, kila wanaowinda nyota yako, kila wanaowinda maisha yako, kila wanaowinda mwili wako, kila wanaowinda roho yako, nawatenganisha na wewe, nawatenganisha na wewe. Kuanzia sasa, kila maroho yote yaliyorushwa kwako, kuanzia sasa inaweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, inachoma kila roho za giza, inachoma kila roho ya manyoka, inachoma kila roho mbaya, inachoma, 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 inachoma. Risasi kwa hiyo familia. Baba, hii ni maroho yanarushwa kwangu, hizi ni vifungo vinarushwa kwangu, hii ni maagano yananena Baba, hii ni maiwizi yanazunguka, inakamata hii roho, inataka kumwandama vibaya, inataka kumharibu vibaya, inataka kumjaia, inaikamata Baba, inaikamata Baba, inaikamata, inaitoa, inaenda wapi, inaenda wapi Baba, inaenda wapi Baba, inaenda wapi Baba, inaiwash, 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 inaenda wapi, inaenda wapi, inaiwash, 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 inashaka, inaiwash, achilia maisha yake, achilia hii familia, iwe ya mauti Baba, iwe ya mauti Baba, unaua mauti na sasa wewe, achilia mauti, achilia mauti, achilia mauti, achana hili Baba, achana na maisha yake, achana na maisha yake, achana na maisha, achana na maisha, achana na maisha, achana na maisha.
Inapiga mapinde kwa tumbo, kwa miguu, kila nyoka isha kabisa, isha kabisa, isha kabisa, semezea isha, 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 isha.
Nimesema kuna nafasi. Bwana ameshuka na moto. Chochote kilicho ndani yako, chochote kilicho ndani yako, ile maroho ya mababu, jina, tazama hapa. Chomeka sasa, chomeka sayo, chomeka sayo, chomeka sayo. Ufas, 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 kila maroho yanayosumbua kijana huyu, kila maganos, inaenda kinyume kila uchawi, Baba ninakemea kila roho ya vita, kila roho yote inakikabisa maisha yake, inang'oa yote kama aliyotuma, alikutuma umri wake, maisha yake, inatoa zake sana, inatoa kila maroho ya uchawi, inatoa sina la kukupata. Kuna uwepo wako kila anayepitia magumu kamrahisishie Bwana, kila anayepitia mateso kamfungue Mungu, kila anayepitia shida kamkomboe kila sifa zote na utukufu kwa sababu ya jina lako. Wacha neema yako iwe nasi pale mahali tumefika, endelea kutuongoza. Pokea sifa zote kwa watu wako waliofika mahali hapa. Hakuna mtu atatoka kama hajakombolewa. Watakombolewa wao pamoja na jamii yao walio nao hapa na walio nyumbani na walio mbali na walio shuleni na wale wanaofanya mitihani. Bwana tunawaombea na walio nchi ya nje, Bwana pia tunawaombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Baba vitu tafuta kiti mahali ukae. Kumsumbua akili zake. Sina time ya kupoteza na wewe. Toka ndani yake. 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 Aus. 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 Tokas. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kitu kidogo.
niombe.